Biswanath ma rinai. Takhor bazar theke Toksa pore Biswanath ma rinai. Ekai choba cholinai. Ekai chwng lama nongkhornai. Ekai choba cholinai. Takhor bazar theke Pochim Toksa pore Biswanath ma rinai. Ekai choba cholinai. Ekai choba kwtal cholinai. Chwng tini jotoi choba cholinai. Norok tini simi da puila lahar kasomo hai. Ehe, tini bai chwng 3 theke 4 bar wngkha. Borok chwngno phai sai kwlango wngnai wngnai hinwi. Sa bo borok sa. Phai sai kwlang phai video phai soi ri phaio wngnai lama hinwi ten dino khaino medal khai khilai rikha khai pok thongo chwngno. Mane mo bo block ni under klai? Chini mo khai Tulasikor RD block. Tulasikor RD block. Bukhuk song norok khai. Norok bo lahar kasutani phaina nang. Tam bagwi aswk ma phaikha norok? Lama kahamni bagwi. No lama kaham rinani kisa. Tini kebo malai phaiya, malai phaiya hwnkhe oro tini. Chwng sapung tongnai. Samno nasing tongma norok tini oro. SDM. Kampahar bazar theke পূর্ব তকসিয়া পর্যন্ত পিচের রাস্তা চাই আমরা। আমরা আগে একবার ব্লক বন্ধ করে দিয়ে, রাস্তা বন্ধ করছে, এই সময় আমরা বিডিও সাহেব আইয়া কথা দিয়ে গেছে, কিন্তু কোনো কাজ হইতেছে না। আবার দ্বিতীয় ফোন করা লাগছে না, দ্বিতীয়বার হয়। আমার নাম শচীন্দ্র দেববর্মা, চাম্পাহর বাজার।